Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqde Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf de, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqdaq coer paq-aer ghae-eu khanqlanr-eu jeq-anr yadaq-eu garkawv mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, aqjeq-a? Aqjox-aer ghae-eu nga. Jarlif lafkhoer hawngae, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Aqcawq tiq ghaq-iq maqya puq maqya mawr haw-euq murjur jur-eu jeq-anr nawmaf yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, sarjax yif duidui-eu mirnae, aqdui murjur jur-eu jeq hawr-eu khanqlanr-eu jeq-anr yadaq yapuq-eu khawf, ardzaeq dzeur-euq jeq-anr aqdui-anr maqbi keuvler-a. Aqdui-anr keuvlar-eu jeq-anr aqdui kamq coer ni, daq coer ov coer ni taef-aer bi keuvle-awr, aqdui buq-ir-eu garma aqyawf laeqhmq naeqlaf-awr, garma shardanr naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, khanq maqlanr haw, murjur jur-eu jeq-anr maqdaq haw-euq tiq ghaq-iq maqjawr paq. Khanqlanr saef mir-a, maqdaq coer nya laer maqngaeq haw-euq, maqaer haw-euq tiq ghaq-iq maqjawr paq. Aqdui tsawrhaqzaq taef-aer khanqlanr-eu jeq-anr yadaq-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur khawf, khanqlanr-eu jeq-anr yatanq puq haw-euq mae. Yeqsur nae yadaq haw yatanq puq haw-euq khanqlanr-eu jeq-aq, aqdui bi dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur nae khanq maqlanr haw maqdaq haw-euq tiqjeq-iq maqjav-a. Murjur jur gar khawf daq haw puq haw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv hawr-eu Zeqbeqdaer-euq aqli nyiq li-anr sheuq-awr ir ngae, aqyawf noeqshaq duidui-eu uqtaf, nuima lafkhoer shaqyanq naq duidui-awr, aqyawf ha smr ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq nuima shaqyanq mr-eu shirtaw taeqni mir-a. Heugar jawr-awr ngaq naeq-aer lof tawq laer aernaeq-eu mae. Aqyawf nuima shaqyanq mr duidui-eu lafkhoer, yawbae navmaqtser guiqlanq parshar duidui-eu mae. Siq mirtsav jav ka-eu lof-aer, aqyawf-euq kuqpyur siqsiq km lof-aer pyeuf-ir-awr, mirtsaq-anr jav ka luf mae. Aqyawf guiqlanq sharluf-eu turlar-awr, zaqlanr deuq jawrgar ghof-ir ngae, noeqshaq duidui-awr, ghaqdoer doer-eu mirnae yufkhav taq-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae yufkhav luf te. Murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae gha ni tur-awr guiqlanq shar-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqdaq coer paq-aer ghae-eu khanqlanr-eu jeq heu-aq, nuinoeq paw khawf taf, nuima paw khawf taf, shiqshaq jir paw khawf taf-eu mae. Maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu heu-aq, ardzaeq-aer khaeq-eu nyaef suf, nyaef tiq lar, daeqsuf lar-eu yawrkan-eu ardzaeq-aer khaeq-eu gheu-eu gar dur-eu mae. Jeular ngae, ghaqkhaer Pawrluv khawf, maqdaq coer paq-aer ghae-eu khanqlanr-eu jeq keuvle-euq garkhawf tanqpuq haw-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf nae aqsav mirkhanq-anr yadaq-euq shaqzanq nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Ngamaf-euq khoertav keuvle-euq shaqzanq khoer-aq, ardzaeq-aer khaeq-awr, ardzaeq dzeur-euq mirnae maqpar yadaef-eu mir-a laer noeqjir-euq ma. Ngamaf-anr bishir-eu gharduq yarkhaq darcaev ghaq-euq nga laer ngamaf noeq-eu ma. Aerkhawf, khoerlof-aer pyeuflar-euq khoer-aq, ngamaf yawqhar yawqha maqghoe-aer Miqyaer-anr taef-aer ghoe-euq ma. Shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu Miqyaer-anr taef-aer ghoeni khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernav nav-aer khaeq-eu shirgar keuvle taq-euq artiv-anr ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Maeqhu paw khawf, shaqzanq jeq-anr maqaer, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq-anr maqaer, aqyawf ngamaf-anr kakhof naeqlaf taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv nae yatanq puq haw-euq khanqlanr-eu jeq-aq, yashir gar keuvni keuvle taq-euq jeq-anr Miqyaer nae bibuq bi law-ir-euq mae. Teugar durni, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq lan heubaq-anr nae khoerbaq-anr lawqjiq-awr caevler luf ngae, lan ghanrcae irkeuv ngae, jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv jae-eu mirnae aqyawfmaf jiqluf-eu lawq nuiq-ir paq-aer pyeuflar-awr, yashir jir paq-aer keuvle-euq mae. Zaqlanr deuq khanqlanr lar-awr, guvsaef taq-euq mae. Teungae, Yeqsur lawq-euq dawqdan paw yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq Yeqsur-anr lavnoeq-ir-awr, Yeqsur turlar-awr, jaqlaer khawr-eu irkhanr-anr daeq ngae, ciqcurni-euq naqler jir-euq mae. Teugar hawngae, Miqyaer maqjanr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui khoertav khanqlanr-eu yawhuiq jeq keuvle khawf, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awq. Miqyaer-anr taef-aer ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, shaqyanq jeq keuvle-awr khanqlanr-eu jeq yawkhaer keuvle khawf, bibuq ir-eu garma aqyawf shardanr naeqlaf-euq mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-anr ghoe nar, aqjeq keuvle-eu khawf noeqtmq-eu jeq taqbyaer, noeqtmq duq jav mae. Sarjax yif-eu Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr maqngaer-a. Aqdui-anr shaqyanq jeq yadaq-eu jeq keuvle-awr, khanqlanr-eu jeq-anr yadaq-awr yatanq puq ngae, aqyawf aqdui-euq dawqpae jawr-awr bibuq ir-eu garma aqyawf shardanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, shaqyanq jeq-anr maqya daq haw, khanq maqlanr khawr-euq tiqghaq-iq maqjawr-a. Maqdaq coer nya laer maqaer khaw maqngaeq khaw-euq tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqdui tsawrhaqzaq taef-aer maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur khawf khanqlanr-eu yawdui jeq-anr keuvler-awr, lanrkhaw-awr, shaqyanq jeq-anr yawkhav-aer yadaq-awr, aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf zir damq-awr shirdan lawrdan naeqlaf-eu gar keuv-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer khawf, ngar tsawrhaqzaq-anr maqbae-euq lawnmr-aq, ghaq law khawr-euq mir-a. Ngar tsawrhaqzaq-anr bae-euq mirnae, ardzaeq-aer khanq yalanr-awr yanoeq shaq nya. Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr hawr-eu, khoyaq ngayaq, khoyaq ngajir, yawhuiq yawnyir jeq, yawhuiq yawnyir dawqtawvluf-anr ngar lavcawv byovjir ma. Ngar teudeuq-anr bae-euq mirnae, ardzaeq-aer khanq yalanr-awr yanoeq shaq nya laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6 khawr-eu 7, yawhuiq 6 yawnyir 6 khawr-eu 7 lafkhoer boftaq-euq mae. Aqjeq aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Miqyaer aqyawf nae noeqtmq-eu lof-aer maqngeur-eu jeq-aer tsawrhaqzaq mrdov laf-euq mirnae mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq cawq bipyeuf-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer noeqtmq-awr bae-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq nuinoeq maqgeuf, naef Saqdaq-euq nuinoeq geuf-awr, naef Saqdaq-euq maeqnan cantae-awr, iqbax mrmr-aer daef-eu mirnae, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq nuinoeq maqgeuf ni, naef Saqdaq nae maershuir bishuir tawv-awr, naef Saqdaq-euq maeqnan cantae-eu mirnae, shaqyanq yadaq-eu jeq, khanq yawkhav-aer yalanr-eu jeq, yanar yagawr yashir-eu jeq-anr maqcaev buq nya. Khanq yalanr-eu jeq, maqdaq maqpi coer paq-aer ghae-eu jeq khawf keuvle-awr, yapuq yamawr-eu mirnae, khanq yawkhav-aer lanr-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq-aer taef-aer ghae mawf-awr, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof-eu mirnae, saflar paw khawf coeq, shiqshaq jir paw khawf coeq-awr deuqlar-eu mae. Aerkhawf, heudeuq heudeur heulof-aer keuvle ngae, ghaqler ni aqdui aqjox-aer yajanr yamr ta laer aernar, puqle mawrle-eu jeq-anr ghaqler ni Miqyaer haw-eu lof-aer yahaw mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr bimr-eu laer kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqjeq navluf yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer janr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-anr haw-awr, Miqyaer haw-eu lof-aer haw-awr, aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae-awq. Caevkeuv duq-anr maqcaevkeuv-euq nmrkaq keuvni khawtsov taq-awr caevghae-awq. Caevghae luf ngae, Miqyaer-anr khawtsov taq-awq. Yawqha aqjox-aer daef ghae luf-eu garkawv-anr yanr-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr khawtsov taq-awr daef-awq. Aqdui nae ya-euq aryamq-anr gardanr tsoeqni daef-awq. Aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, yawdoer-eu aryamq pyeuf-eu mae. Dawrga maqpar gani Miqyaer haw-eu lof-aer haw-awr, Yeqsur aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awr mr-awq. Khof nan keuvni yawqha-euq gar yawmuiq-aer mr-awr, siqnan tiqnan-aq, ghaqnaq naq-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer jawrnan teunan-anr guiqlanq bif-awr, aqdui-anr khawf guiqlanq bif-eu arnan pyeuf-eu mae. Teumirnae, siqnan teunan-anr gar maqmr ni Miqyaer-anr bi jaceuq-awr, bi ciqhuiq bi ciqmanr-eu arnan laer Miqyaer mawqdov dov taq-euq arnan pyeuf-eu mae. Teumirnae, teungae nan-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq naq-awq. Maqta khawr-eu Maqli aqnyaf nmr-euq garkawv, Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38, 42, yawhuiq 10 yawnyir 38, 42 lafkhoer boftaq-euq gar hawngae, nuinoeq nyiq jeq anr-eu yamawr-eu mae. Maqta-euq nuinoeq tiqjeq, Maqli-euq nuinoeq tiqjeq mae. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Maqta Maqli-euq nymr-anr lar ngae, Maqta yawqha-euq nymr-anr yawmuiq-aer khageuf anr-eu mae. Aerkhawf, Maqta-aq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu aryamq maqbir-a. Maqli-aq, aryamq birtaq-euq mae. Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar yawmuiq-aer nuirtaq-awr narhaq luf mae. Aerkhawf, Maqta-aq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq geuf-eu aryamq maqbir-aer, khanqlanr-eu lafkhoer yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq-eu laer taef-aer sharnoeq-awr khof gha luf-eu mirnae, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu maqdan-a. Aqyawf taef-aer suqsaq gha luf-awr dovle-awr, Maqli-anr maqaer ni, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr teughaq ngaq-anr taef-aer ghoedzae taq-awr, dzaqdzaq dawrdawr biflaf saflaf-euq gar nawr tiqjeq-iq maqaer te lor. Ngaq-anr tsawrmr naeq ler-awq laer tiqpov aernaeq-iq sher laer Yeqsur-anr paraer-eu mae. Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, dzaqdzaq dawrdawr gharduq-anr taef-aer sharnoeq-awr, taeq gha luf-awr khanqlanr luf-eu nga. Maqli-aq, yawmuiq jeq-anr tsergeuf luf-eu mae. Teu-aq, aqcawq maqluv dov geuf nya-a laer aernaeq-eu mae. Aqdui Maqta hawr-eu Maqli-anr hawngae, dzawgeuf duq heulof-aer mawrlar-eu mae. Iqnan jawr-eu Kalizaq deuq tiqpav na deuq, jawrnan keuvlar khawf, uqduq tanqnymr-anr le-eu maqdan ni guiqlanq maqsar ler ni, iqnan-aq, jawrnan mirnae, irkanr jawr mirnae, jar yawkuir kuir laer jan-awr dzaqma laer taef-aer noeq-awr, jar janr dzaq gar taef-aer aryamq yawf ngaef-aer bijir-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq maqsar ler gar jawrnan nawq-euq gharduq aqjeq gardanr coeq taq-a. Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Tiqpav na deuq-aq, Maqta lof-aer noeq-awr, tiqpav na deuq-aq, Maqli lof-aer noeq-eu mae. Maqli lof-aer noeq-eu deuq-aq, mrjaq khawf dawr-eu aryamq-aq, tiqjaw lafkhoer khof nan yawqha-euq aryamq mae. Teu khof nan lafkhoer mr ngae, maqdaef dzaqlar nar, maqpar daef dzaqlar-eu nga. Siqnan tiqnan-aq, jawrnan mirnae, jawrnan heunan-anr uqduq tanqnymr-anr le-eu guiqlanq sarler-eu aryamq birtaq ma laer birtaq-awr, yawqjawr navluf uqduq tanqnymr-anr le-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Maqli nae tsergeuf-eu tsaq duidui-eu jeq, aqcawq maqluv dov geuf nya-eu jeq tsergeuf-eu mae. Kalizaq geuf-eu khawf, uqduq tanqnymr-anr maqdav-eu tsawrhaq yawshir mae. Teumirnae, taqngaer, Kalizaq deuq-or, jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr-anr le-awq. Saflar paw-euq kuirdui dui-eu arsiq pyavdzaq ler-awq. Nawr arsiq teu pyav-awr yadzaq daef-euq nar, saflar daef-eu jeq ya-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, mqtav nymr-anr Miqyaer jawrgar yajawr ler taef-a. Teumirnae, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Tiqjeq-anr-iq khanqtaqlanr, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, kharshar mawf-eu jeq maqaer, khar loq-eu jeq maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer shar-awq. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Tiqjeq-anr-iq khanqtaqlanr nawmaf guiqlanq kharshar ngae, khar loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Arhu banae khar boftaq-euq deuq yawqjeq navluf aqdui-anr bimaeq bicawv-eu gharduq boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya lar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-eu lafkhoer, noeqtmq khar jalarni boftaq-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur Kali-anr haw-awr dzawgeuf-eu lafkhoer, aqdui nuima tiqsiq taef-aer taq-awr daefnya ni, nuima ghawqmanrni taq-eu jeq biflaf-awr, nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer aqdui-anr cawba-eu mae. Teumirnae, Kalizaq yawkaq cawqcawq-awq. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24, 25, yawhuiq 10 yawnyir 24, 25. Aqcawq-anr ghoernya gaqnya-awq. Yawmuiq jeq mrnaeq nyani, tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr ngaeqghae-awq. Kalizaq yawkaq uqduq tanq-eu maqbyaer ni, tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer mr davlef-awq. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu dawqpae paelar-euq nga laer aqdui yasiq-eu ma. Teubaqda nae tiq ghaq tirghaq aryamq kharya ngae, aryamq kharcaeq lar ngae, ghaq bif taer taeq-awq. Iqbax javluf nar, iqbax sharpyaeq-awq. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawmuiq yawshawr ghaq, aqdui-euq nuima-anr yawqjawr navluf bijawr-awr bi uvlanr-awq. Maqdaq coer paq-aer ghae-eu khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, aqdui aqyawf-anr anaeq nar, ghaqler-eu garma aqyawf aqdui-anr maeqnaeq laf taef-a. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. dawq uqduq-anr dawqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr dawqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr dawqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr dawqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caev bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mirnae, tiqtaev